Egbe Fiɖa ɣleti adrelia ƒe ŋkeke 42lia le eƒe 2023lia me. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me, aƒetɔwo kple aƒenɔwo, miawoe zɔ va wòtrɔ ya ƒe nyadzɔdzɔwo me le vegbe me. Mile mia nɔvi Dzifa Agboka ƒe gbe sem. Míadze wòtrɔ ya ƒe nyadzɔdzɔwo gɔme na mi kple gɔmedzesukuwo, gbedodoɖawo kple subɔsubɔ vovovowo yiwo ke ve me le míaƒe hamenɔƒewo. Elabe Biblia gblɔ bena, Mímegagblẽ míaƒe ƒuƒoƒowo me ɖi o, abe aleke Hebritɔwo ƒe agbalẽtawo kpukpui 35lia gblɔe ene. Ça veut dire que Dieu peut t'aimer. Profondément. Mais tu n'es pas encore béni. Ce n'est pas la joie que le plaisir sexuel peut donner, et non plus la joie que la drogue peut donner, oh, et non plus la joie qu'un compte en banque peut donner, mais la joie car Jésus-Christ m'a sauvé, oh, alléluia. Oui, j'ai la joie dans mon cœur, alléluia. Oui, j'ai la joie dans mon cœur, oh, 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 oui, j'ai la paix dans mon cœur, car Jésus-Christ m'a sauvé. Aujourd'hui, ça coule. Takpekpe gbãtɔ si ke ve me le Avedi ƒe hamenɔƒea si ke míewɔ takpekpe gã alo convention gã va yi vɔ la, ekpɔ emevava le Memeraya dzinu adrelia ƒe ŋkeke 22lia dzi eye ame 222 ye kpɔ gome le ɖeke ƒe takpekpea me eye Mawu ve ame 59 nu. Abe ale si ke Filipotɔwo ƒe agbalẽ ta 2 kpukpui 22lia gblɔe ene bena, Abe ale si ke mieɖoa to ɖaa si ta la, miwɔ dɔ le miaƒe ɖeɖekpɔkpɔ ŋuti kple vɔvɔ̃ kple dzodzo nyanyanyanya la, wɔe bena le Kara kpali me kple ŋɔtse la, nɔviwo wowɔ dunɔnɔ ƒe subɔsubɔ alo yi ke míeyɔna be QG eye wòkpɔ emevava le kɔsiɖa ya me. Míakpɔ le yi ke ɖoɖo yawo katã wove eme ɖo ɖa. Donc, il dit, ici, où, dans l'église, dans l'église, il n'y a ni grec ni juif, pas de circoncis, pas d'incirconcis. Bien aimé, mais nous sommes tous en Christ. Alléluia. Servir les autres fait partie de moi. Annoncer l'évangile fait aujourd'hui ma joie. Car la nouvelle n'est Míayi ɖe wòtrɔ ya ƒe nyadzɔdzɔwo dzi na mi eye míaɖo ŋku nɔvi yiwo ke woɖo ɖe hamea ƒe hatsotso vovovowo nu abe ale yi ke Paulo hã ɖo Tito ɖo ɖa Kreto eye wòde dɔ asi nɛ le Tito ƒe agbalẽ ta gbã kpukpui atɔ̃lia me be wòayi eye wòava wɔ ɖoɖo ku ɖe hameawo ŋuti eye wòaɖo hamemegãwo ene. Míakpɔ nɔvi yawo yiwo ke woɖo ɖe hatsotso vovovo yawo nu eye míakpɔ dɔdeasi yi ke wokɔ de asi na wo ɖa. Woɖo abe nutowo me dzikpɔla, Osɔfo Keme Emmanuel yi ke nye Kara Sokode ƒe nutowo me dzikpɔla, Osɔfo Kunte Katali yi ke nye Bassa Kabu ƒe nutowo me dzikpɔla, Osɔfo Timothée Alusu. Enye Bina nutomedzikpɔla. Osɔfo Anaming Ezekiel enye Sotu Buwa kple Blita ƒe nutomedzikpɔla. Osɔfo David Amegãvi enye Atakpame Nyamasila ƒe nutomedzikpɔla. Osɔfo Bienvenu Ewɔho enye Kloto ƒe nutomedzikpɔla. Osɔfo Cyril Sesu enye Yɔtɔ nutomedzikpɔla. Osɔfo Agbelete Kɔku enye Game nutomedzikpɔla. Woɖo abe hatsotso vovovo yiwo ke le hamea me la ƒe dzikpɔlawo. Osɔfo Maxwell wo gɔmebu enye hatsotso yi ke kpɔna dɔgbea kple tutuɖo ƒe dzikpɔla. Nɔvi Amuzu Abel Ignace enye egadzikpɔla ƒe hatsotso ƒe tatɔ. Osɔfo Anyina Israel enye hatsotso yi ke kpɔna ese ƒe nyawo gbɔ ƒe hatsotso ƒe dzikpɔla. Osɔfo Muzu Kpacha enye hamea ƒe nunɔamesiwo ƒe hatsotso ƒe kplɔla. Osɔfo Agbavitɔ Jean Claude enye hatsotso yi ke kpɔna hadzidzi kple fefewɔwɔwo alo art et culture ƒe dzikpɔla. Osɔfo Romaric Kunyɔ enye hatsotso yi ke kpɔna ƒome kple ga kple hadomegbenɔnɔ ƒe ŋgɔgbedede ƒe nyawo dzikpɔla. Osɔfo Azɔndoga Eliphas enye nuŋlɔlagã na osɔfowo kple gbeƒãɖelawo ƒe egododo. Nɔvi nyɔnu Nadiat Adideran enye hatsotso yi ke kpɔna amexɔxɔ ƒe tatɔ. Osɔfo Akanya Thierry enye hatsotso yi ke kpɔna enyakaka ƒe ɖoɖowo gbɔ ƒe tatɔ. Aƒenɔ Nimɔ Viviane enye Togo ƒe hakplɔha ƒe agbalẽŋlɔlagã. Ke míayi ɖe wòtrɔ ya ƒe nyadzɔdzɔwo dzi eye míaxɔ mía nɔvi Amuzu Abel yi ke nye hatsotso yi ke kpɔna ega ƒe nyawo dzi le hamea me ƒe tatɔ ne wòava na mí akɔnta ku ɖe ale yi ke egazazã ƒe nyawo yi ɖo le takpekpe gã yi ke míewɔ va yi la ŋuti. Bonsoir, bien-aimés dans le Seigneur. Wòtrɔ na mi nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Aƒetɔ la me. C'est encore une grâce pour nous de nous tenir encore devant Enye amenuveve na mí bena míaganɔ miaƒe ŋkume. Pour vous présenter le rapport financier de la convention. Ne míana mi akɔnta ku ɖe ga ƒe nyawo ŋuti ku ɖe takpekpe gã ŋuti. Le Seigneur lui-même, il a œuvré pour son accomplissement. Yi ke Aƒetɔ la ŋutɔ wɔ hena edɔa ƒe nyonyo. Le rapport va s'intituler en trois temps. Akɔnta ya míanɛ ɖe teƒe etɔ̃. Premier peu sur les budgets. Míaƒo nu na mi gbã ku ɖe ega home yi ke míezã. En second plan, un point sur les entrées. Ɖoƒe evelia míaƒo nu na mi ku ɖe ega yiwo ke ɖo eme. Et en troisième plan, un point sur les dépenses. Eye ɖoƒe etɔ̃lia gazazãwo. Donc, en termes de budget, Ne míaƒo nu na mi ku ɖe ga home ya ŋutia. Nous avions eu à faire deux budgets pour cette convention. Mímɛ ɖe ɖoƒe ame eve. Le premier qui concernait le fait que la convention devrait avoir lieu à Lomé et la formation sur le site d'Adakakpe. Eye mi ke gblɔe bena woawɔ convention ƒe gɔmedzedzea le Lomé eye tutuɖowo ave me le Adakakpe. Donc, ce qui faisait un total de 37 400 000. Eye ega home yi ke mi ke kã ele 36,000. Donc, après, tout a été revenu à Lomé. Vɔ emegbe la mi va wɔ akɔnta vɔ mi trɔ nuwo katã va Lomé. Donc, la convention et la formation devraient avoir lieu à Lomé. Convention kple takpekpea katã la mi va wɔ ɖoɖo be míawɔe le Lomé. Donc, ce qui nous revenait à 64 800 000 francs. Eye ega home yi ke va ku ɖe ya ŋutia ewɔ 94,400. En ce qui concerne les entrées, Ta nu yi ke kan ga yiwo ke míekpɔa. Les frères de différentes assemblées du territoire Nɔvi vovovowo le hamenɔƒe vovovowo katã le Togo-nyigba katã dzia. Ont contribué pour l'organisation de cette convention. Mina ga hena takpekpe. Takpekpe gã ya ƒe mevava. Non seulement les frères qui sont sur le territoire togolais, Menye nɔvi yiwo ke le Togo ɖeɖe ko o. mais les frères togolais qui vivent à l'étranger, qu'on appelle communément la diaspora. Vɔ nɔvi yiwo ke nyi Togotɔ vɔ mele Togo, wole edu vovovowo me yi ke mi yɔna be diaspora hã wona. Ce qui nous a permis de rassembler 37 184 000 en termes numéraires. Wɔe bena ga yiwo katã mi kpɔa, ewɔ 36,600 le ga yi kpɔkpɔ kpakpa dzi. Et 3 832 000 en dons en nature. Eye le nunana ƒe akpa dzia, ne mi bu akɔnta ku ɖe ŋutia, ewɔ ga 3,000 kple dzivɔwo. Nous pouvons voir aussi l'entrée ou bien la contribution de l'Église en Afrique. Eye míagate ŋu kpɔ Afrika ƒe hamea katã ga ho yi ke wona. Qui est évaluée à 12 230 000 francs. Yi ke ne mi bu akɔnta, ewɔ 22,000 kple dzivɔwo. L'offrande du Palais des Congrès à 907 000 francs. Nunana yi ke mi wɔ le Palais des Congrès le nɔviwo ƒe du nɔnɔ ƒe subɔsubɔ mea, ewɔ 800,000 kple dzivɔwo. Donc, au total, Ne mi le ƒoƒua, nous avons une entrée de 50 321 000 en termes de numéraire. Ega yiwo katã mi kpɔa, ewɔ 35,000 kple dzivɔwo. Et en termes de nature, 3 832 000. Eye ne mi kpɔ nuɖuɖu ƒe nanawo la, ewɔ 3,000 kple dzivɔwo. Donc, de façon globale, Ta ne mi gale yɔ katã ƒoƒua, nous avions une entrée de 54 153 000 francs pour ega yiwo la ke de la convention. nye kpɔ hena takpekpe gã ƒe wɔwɔa, ewɔ 54,000 kple edzivɔwo. En termes de dépenses ou bien des sorties, Ta míaƒo nu na mi azɔ ku ɖe egazazãwo ŋuti. Les besoins ont été exprimés par différents départements de l'Église. Hamea ƒe hatsotso vovovowo la, woɖe hiahiã alo egazazã yi ke woazã, woɖe ɖe go. Pour un total de 64 876 000. Eye ne mi lé zazã yiwo katã hamea ƒe hatsotso vovovowo ɖe ɖe goa, ewɔ 94,000 dzivɔwo. Nous rappelons aussi qu'au cours de cette convention, Miaɖo ŋku edzi be le takpekpe gã ya mea, la division centrale d'achat a été mise en place míeɖo hatsotso yi ke kpɔ nuƒeƒle ƒe nyawo gbɔ. Qui a vraiment travaillé avec tous les départements de l'Église Eye hatsotso ya ewɔ dɔ kple hamea ƒe hatsotso vovovowo yiwo ke da zã ne ke ƒe egawo. Que ce soit dans les achats ou bien dans les locations. Le nuƒeƒle ƒe akpa dzi loo alo enuhayahaya ƒe akpa dzi. Donc, ce qui nous a permis de voir une grande ou bien une nette différence dans les montants des besoins et par rapport aux réalisations. Ta wɔe bena míkpɔ vovototo gã ɖe ku ɖe ega zazã yi ke woɖe fia kple yi ke mi va zã gawo ŋutɔ ŋuti. Donc, quand nous prenons le patrimoine, par Ta exemple, le kpɔɖeŋu ne mi kɔ hatsotso yi ke kpɔna míaƒe nunɔamesiwo dzia, la dépense effectuée dans le cadre du patrimoine par la centrale d'achat est de 31 646 000 francs. Zazã yi ke míewɔ ku ɖe hatsotso yi ke kpɔna zazã ega zazã ƒe nyawo gbɔ nuƒeƒle ƒe nyawo gbɔa, wozã ga 31,1 kple dzivɔwo. Le protocole, Hatsotso yi ke kpɔna amexɔxɔ ƒe nyawo gbɔ, 3 4 300. 3,000 kple dzivɔwo. La communication, Nyakaka ƒe hatsotso, 9 61 000. Wozã 98,000 kple dzivɔwo. Le département famille, division cuisine, Hatsotso yi ke kpɔna ƒome ƒe nyawo gbɔ alo lé ɖe nuɖaɖa ƒe nyawo ŋuti, 9 681 000. Wozã 98,000 kple dzivɔwo. Agriculture, Hatsotso yi ke kpɔna hadzidzi kple fefewɔwɔ ƒe nyawo gbɔ, 110 000. Wozã 110,000 dzi. Département des finances, Hatsotso yi ke kpɔna ga ƒe nyawo gbɔ, 32 000. Wozã 35,000. Et le secrétariat de la coordination, 122 000 francs. Eye Togo ƒe hakplɔha ƒe agbalẽŋlɔƒea, wozã 100,000 kple dzivɔwo. Donc, au total, Ta ne mi lé ga yawo katã ƒoƒua, les dépenses au cours de la convention s'évaluent à 54 62 000 francs. Egazazã yiwo katã mi zã ku ɖe takpekpe gã ŋutia, ewɔ 54,004 kple dzivɔwo. Alors, nous ne devons pas aussi oublier que non seulement au cours de la convention, Ta mi ma ŋlɔ be o be le takpekpe gã mea, mais aussi après la convention, nous avions eu certaines dépenses que l'Église doit gérer. Esi ke mi wɔ takpekpe gã vɔa, zazã vovovowo gava nɔ anyi yi ke hamea kpɔ ɖeke ƒe hiahiãwo gbɔ. Donc, nous pouvons prendre l'exemple du patrimoine. Le kpɔɖeŋu me la, miakɔ hatsotso yi ke kpɔna míaƒe nunɔamesiwo dzi. Ce qui nous reste à payer Ega yi ke kpɔtɔ alo fɛn yi ke kpɔtɔ miatua, est de 2 123 400 francs. Ewɔ 2. Kple dzivɔwo. Ce qui constitue des frais de location d'appartements et de chaises au Palais des Congrès. Eyawo ku ɖe agbadɔ, azikpe kple xɔ haya vovovowo ƒe hiahiã yiwo ke kpɔtɔ ŋuti. La prolongation du séjour d'une délégation. Nɔvi yiwo ke tso duta va mía gbɔa, yiwo ke mekpɔ dzo, yiwo ke ganɔ anyi kaka takpekpea vɔ ganɔ anyi didi ɖe hã, ele be míakpɔ ɖeke ƒe nɔviawo alo hatsotso yawo gbɔ. La logistique des logements des délégations vers l'aéroport ou bien vers les frontières. Ale yi ke míakpɔ nɔvi yiwo ke so duta va, ale yi ke míatrɔ kplɔ wo kaka va ɖo woƒe dewo dzi, eʋuɖoɖo kple etɔtɔ katã, hamea gava kpɔ ɖeke ƒe ɖoɖowo gbɔ. La dotation de carburant pour certains bus que nous avions utilisés au cours de la convention. Eʋu gã vovovo yiwo ke míezã ne takpekpe gã, ale yi ke míadza ami ɖe wo me eye míakpɔ gbɔ ate kɔ amewo hã ƒe hiahiãwo va ɖe anyi. Le protocole, 92 000 francs. Hatsotso yi ke kpɔna amexɔxɔ ƒe nyawo gbɔa, wozã kotoku 92. C'est-à-dire la somme qui reste à payer pour ce département. Alo ega yi ke kpɔtɔ alo nyi fɛn ti ɖe ke ƒe hatsotsoa ŋutia ye ma. 3 630 000 pour la communication. Hatsotso yi ke kpɔna enyakaka ƒe nyawo gbɔa, ekpɔtɔ alo mi ɖu fɛn 3 millions kple dzivɔwo. Concerne au complément d'achat du matériel technique que nous avions acquis au cours de la convention. Eye eya eku ɖe mɔɖaŋu ƒe ɖoɖo alo machine yiwo ke wole be míazã ku ɖe convention ŋuti. Le département famille, 380 000 francs. Hatsotso yi ke kpɔna ƒome ƒe nyawo gbɔa, mi ɖu fɛn kotoku 300 kple dzivɔwo. Qui constitue le soutien pour le départ de certaines délégations. Eyawo hã eganye nɔvi yiwo ke se duta va alo nɔvi yiwo ke va Lome ne takpekpe gã le yi ke míakpe ɖe wo ŋuti woate yi woƒe nɔƒewo. Donc, en somme, Ne mi lé efã yawo katã ƒoƒua, nous avions actuellement une dépense de 6 225 400 francs qui nous reste à payer. Mi ɖu fɛn 6 millions kple dzivɔwo wole be míatsu. Bien-aimés, nous venons de voir qu'on a une dette de 6 225 400 francs. Nɔvi lɔlɔtɔ, míekpɔ bena míeɖu fɛn 6 millions kotoku 200 kotoku 95 biedze ame ne. C'est le lieu de lancer un vibrant appel à toutes les assemblées Eye le teƒe ya mi dzi be míawɔ yɔyɔ tɔxɛ ne hamenɔƒewo katã pour contribuer à l'épongement de cette dette. Bena míawo katã míaƒo ƒu eye míatu fɛn ya. Je vous remercie. Esiawo dzi míawu wotrɔ ya ƒe nyadzɔdzɔwo nu na mi ɖo. Míaƒe tɔ Yesu gblɔ bena dziƒo kple anyigba nu ava yi vɔ yeƒe nya la nu mava yi akpɔ o. QG bɔkɔ ne mía dometɔ ɖe sia ɖe. Bye bye.